azul, azul i yal, i tal tin i ɣ-d-isellen, i yal win i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin. Tagini d tadwilt, donc une émission i nsemma Taddart-nneɣ d agerruj-nneɣ. Srid, srid, srid s Uẓeffun, yella yid-neɣ Mass aselway n tɣiwant Uẓeffun. Azul fell-ak a Mass Ḥasan Waɛli. Azul a gma-tneɣ Lmehdi. Azul fell-ak. Tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ i leɛraḍa-yagini akken ad d-tefkeḍ isallen n tɣiwant Uẓeffun, amek tettidirem, i tettidirem taswiɛt-agini qessiḥen aṭas, aṭas. Uqbel ad nebdu, ad smektiɣ kan, ad d-iniɣ i wid i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin, donc tadwilt-agini nexdem-itt-id i yal tadukli, i yal tuddsa, i yal aseqqamu, un comité de village, win yebɣan ad ittekki akkagini di tedwilt akkagini srid, en direct, di taddart.tv, ad ɣ-d-yaru kan un petit courriel, anda akka d-yekteb dinna, donc un email, en direct@taddart.tv. Lɛeslama-nwen. Donc yal tikti lɛeslama-ines, yal tamuɣli lɛeslama-ines, d akabar neɣ mačči d akabar, win yekkaten ɣef tegduda, ɣef la démocratie, win yekkaten ɣef izerfan n umdan, ɣef izerfan n tmeṭṭut, ɣef izerfan irkelli, yeɛni lɛebd di ddunit, même iɣersiwen, lɛeslama-nwen irkelli, même ad nini leḥcawec irkelli, lɛeslama-nwen. Tadwilt-agi akken ad d-nniɣ, donc war tilisa, ulac tilas. Telliḍ tettnadiḍ ɣef tegduda, tettnadiḍ ɣef tfidiṛalit, tettnadiḍ ɣef timunent, lɛeslama-nwen irkelli. Ta, aḥuddu aḥunnu ar nekkni Leqbayel. L'essentiel, nekkni aql-aɣ nqeddec ɣef tudrin-nneɣ, ad nesseḥjeb tudrin-nneɣ, nqeddec ɣef tudrin-nneɣ. Donc, Mass Waɛli, azul fell-ak. Tis, abrid wis sin, tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ i leɛraḍa-yagini. Alors, ad k-d-fkiɣ aseqsi amezwaru, taɣiwant Uẓeffun, tura Aẓeffun, yeɛni ma tzemreḍ akka ad d-thedreḍ, Aẓeffun d la daïra, keččini d aselway n tɣiwant Uẓeffun, Aẓeffun, yeɛni tamdint Uẓeffun, akked tudrin i s-d-izzin Uẓeffun. Ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ acḥal n tudrin i yellan i tɣiwant Uẓeffun? Ad xedmeɣ kan tazwara, tanemmirt-nwen, tanemmirt i keččini a gma-tneɣ Lmehdi, ɣ-ifkan l'occasion-agi wakken ad nehḍer ciṭuḥ ama ɣef tɣiwant Uẓeffun, u ad nehḍer ɣef waṭṭan-agi d-iblan le monde entier, donc la pandémie-agi, le coronavirus. Donc, ad d-iniɣ kan un petit aperçu ɣef tɣiwant Uẓeffun. Taɣiwant Uẓeffun, c'est une commune mixte, akken teẓram, parmi les premières communes i d-ikriyin deg en Algérie. Donc, tella teṭṭef zik si lɛerc, une partie lɛerc n Jennad, arma d Sekri, arma d Sekri. Donc nekkni tura akkagi, c'est une daïra i d-ikriyin en 1984, parmi les daïra i d-ikriyin en 1984, gar-asen 48 tuddar, 48 tuddar. Tuddar-agi-nneɣ ur ččurent ara mliḥ, mais quand même tuddar sɛant imezdaɣ, llant tuddar yesɛan ama i 50 imezdaɣ, arma d 1000 imezdaɣ. Donc tezzi-d, ḍewrent akk i chef-lieu de la commune. Nekkini akken teẓram, évidemment, d aselway n tɣiwant n Uẓeffun. C'est mon troisième mandat, mais ça fait depuis 2005 lliɣ ɣer tɣiwant. Donc beddeɣ sur la liste du RCD. Nella nettnaɣ l'université ɣef tegdudit, ɣef la démocratie. Asmi d-nfuk leqraya, ḥeḍren-d les élections. Akabar ixtar-iyi wakken ad iliɣ ar uqerruy n tɣiwant. Donc ccɛeb-agi ad sen-yeɛṭi ṣṣeḥḥa parce que fkan-iyi confiance. Ça fait la quatrième fois i ttvuṭin fell-i. Donc d ayen yessefraḥen ama i nekkini, ama i twacult-iw, ama i ukabar. Nettessi ad d-nawi ayen umi nezmer, ama ayen yeɛnan le développement, ama ayen yeɛnan la culture. Parce que akken teẓram nekkni d akabar la culture, donc ilaq même la culture ur tt-nettu ara, ilaq la démocratie ur tt-nettu ara, ilaq imennuɣen ur ten-nettu ara, imennuɣ à chaque fois ara yili umennuɣ ɣef tegdudit, ɣef la démocratie, nekkni nettili gar imezwura. Voilà, gma-tneɣ Lmehdi. Tanemmirt tameqqrant. Donc, taɣiwant Uẓeffun, rrif n lebḥer. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ akka tura, imdanen Uẓeffun, ma bɣan ad qḍun, ladɣa imesnuza, wigi yesnuzuyen, les commerçants, ma ad qḍun, anda ttruḥun? Ttruḥun ar Tizi Wezzu, ar Friḥa, ar Iɛeẓẓugen, ɣer Bgayet? Nebɣa kan, yeɛni, ad nesɛu yiwet tmuɣli akken ad nteddu lxiḍ ar lxiḍ. Nekkni nesɛa imezdaɣ Uẓeffun, évidemment, ama neɣ yettaweḍ-iken si lebḥer, ruḥ. Les grossistes, nekkni nesɛa beaucoup plus un lien akked l'ancienne daïra-nneɣ Ɛẓazga, donc qeṭṭun-d mi Ɛẓazga, neɣ qeṭṭun-d di Tizi Uzzu, les grossistes Tizi Uzzu, u nesɛa kra les grossistes daɣen dagi deg Uẓeffun. Donc, teẓriḍ, c'est la plupart, c'est des, donc, tura yeǧhed le commerce. Donc, ma soit qeṭṭun-d les grossistes-nneɣ, soit qeṭṭun-d dagi, soit deg Iɛeẓẓugen, soit Tizi Uzzu, soit ttruḥun daɣen les usines anda ttawin, ttarbiṭayen, surtout teswiɛt-agi lḥers. Tanemmirt. Donc, tagini d tamuɣli d tawellaft, akka tamecṭuḥt, ɣef Uẓeffun. Tura nekcem, yeɛni, ar usentel n wass-agini, le sujet, yeɛni, nekcem ar ɣur-s. Aql-aɣ deg yiwet teswiɛt qessiḥen aṭas, aṭas ɣef yimdanen merra deg umaḍal. Taɣiwant Uẓeffun, ass-agini, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ akkagini acḥal isegnafen, les hôpitaux i tesɛam, neɣ les points, akkagini, des annexes dispensaires, i s-qqaren dinna, deg Uẓeffun. Yerna amek txeddmem ma tesɛum yiwet teswiɛt, ma d-teɣli teswiɛt qessiḥen, qerrḥen, une urgence, ur tezmirem ara ad txedmem dinna, anda i ten-tettawim? Nekkni dagi deg Uẓeffun, c'est-à-dire la daïra n Uẓeffun, nesɛa un EPH. Nesɛa un EPH, donc nesɛa akk ttawilat i ilaqen daxel. Donc, nesɛa un EPH, un EPH ifetḥen en 2011, donc d ajdid. D ajdid. Umbeɛd, la daïra n Uẓeffun, tella la polyclinique Ugni Cerqi, donc tabaɛ Aɣrib, tella la polyclinique n At Ccafa. Tella la polyclinique Uẓeffun, donc le PSP. Le PSP, donc, ma ad d-iɣli umuḍin akkagi, soit tt-évacuent Agni Cerqi, neɣ ɣer le PSP Uẓeffun. Les deux points-agi, les deux-agi, umbeɛd wid i ixeddmen l'évacuation vers le PH. Et vers le PH, ad s-xedmen akk ayen, les analyses i ilaqen, ma walan belli cukkten deg-s aṭṭan-agi Covid-19, donc xedmen dinna amkan, pédiatrie 2, donc isolin akk ɣef la partie nniḍen, ɣef les services nniḍen, réservé, c'est pour l'isolement, donc imuḍan icukkten ttawin-ten-id ar dinna. Tura wagini ɣef Covid-19, ma kcem uḥric-agi Covid-19, akka s leɛqel, meḥsub, yeɛni terriḍ-d i usteqsi, ma tesɛam akkagini une urgence, tesɛam ttawil, tesɛam, yeɛni, amek txeddmem, akka. Tura nekcem ar uḥric-agi nniḍen, wagini akka qessiḥen aṭas, aṭas, tagi taswiɛt-agi n unfafad-agini, ara yettemmaɣ, ara yettemmaɣ, ulac tamurt yeǧǧa, ulac amḍiq yeǧǧa. Ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ i wid i ɣ-d-isellen, yeɛni ad d-tiniḍ tazwara i yimdanen n Uẓeffun, ad ẓren anda i tessaweḍ teswiɛt ass-agini, ma yella acḥal i yellan helken, acḥal i yellan llan positif, ma tella lmuta neɣ xaṭi, akka tawlaft tamecṭuḥt akkagini, ad telhu. Ad d-fkeɣ kan cwiya kan, ad d-fkeɣ cwiya les résultats i d-nesɛa dagi. Wasmi i yebda waṭṭan-agi, yekcem-d ar dagi ar ɣur-neɣ la Kabylie, c'est-à-dire la commune Uẓeffun ur nesɛi ara lmuta. La commune Uẓeffun, nesɛa deux cas positifs, atna dagi tura l'hôpital. Donc, deux cas positifs. Donc, atna la nettdawi dagi le PH n Uẓeffun. Neɣ akid sɛan akk ttawilat ssaɛt-agi, ma ur ɣ-d-ɣliben ara, c'est-à-dire aṭas imuḍan, ssaɛt-agi nezmer-asen, nesɛa deux cas positifs. D acu, malheureusement, le PH Uẓeffun, nenregistre trois décès. Trois décès, wigi d-yusan, yiwen yusa-d la commune Timizar, donc yiwet temɣart la commune Timizar, sin la commune, yiwet temɣart akked yiwen umɣar, c'est la commune Buɣrim. Donc, wagi akka i k-d-nniɣ Lina, donc, nekkni amuḍin, mi ara yili ad t-évacuer la polyclinique Bni Cerqi, i yeɛnan la commune Buɣrim, neɣ akken i d-iqerben. Donc, malheureusement, nesɛa akka tura, i le PHU Uẓeffun nesɛa trois décès. Trois décès, sɣur sin, sɣur la commune Buɣrim, yiwen la commune Tmizar. Ma d la commune Uẓeffun, ncallah, les deux cas positifs-agi, atan commencen-asen ddwa, ncallah ad ḥlun. D acu ilaq ad d-iniɣ, ilaq ad nesseḥder mliḥ, ad nesseḥder mliḥ, surtout akken ur ttenṭaḍ ara ar wiyaḍ, akken Akken i leḥḥu ara, ouais. Akken i leḥḥu ara waṭṭan-agi gar tuddar, malgré akken nxeddem ttawilat, umbeɛd ad nehder ɣef ccu n ttawilat i nexdem. Tura i l'hôpital nexdem, nesɛa akka deux cas positifs, atna daɣen isolement, la sen-ttaken ddwa. Aḥuddu, aḥunnu. Donc, atan kecmen di tikkelt ɣef useḥbiber. Amek twalaḍ dinna deg Uẓeffun, neɣ tudrin Uẓeffun, n tɣiwant Uẓeffun, d acu n ttawilat i yellan, axaṭer nettwali akk tudrin, ils désinfectent, xeddmen aman, la javel, désinfectin, diɣen tikkelt ma ruḥen ad qḍun, xeddmen akken ttawilat irkelli. D acu i twalaḍ keččini d aselway n tɣiwant, ma yella imdanen ttḥezziben, meḥsub-ik la respectent les consignes de prévention dinna deg Uẓeffun? Uqbel ad nekcem, acu leqdic-nni i nxeddem di tudrin? Tura, ad k-d-iniɣ, tuddar-nneɣ am tuddar akk la Kabylie, am tuddar la Kabylie. Donc, tazwara ur s-fkan ara mliḥ azal, ur s-fkan ara mliḥ azal, ur yuminen ara mliḥ s waṭṭan-agi. D acu asmi ttwalan belli ikcem-d ar uxxam, akka i qqaren, slan belli yella lmut dagi deg Uẓeffun, slan belli y a des cas positifs dagi deg Uẓeffun, lɣaci faqen, donc, commencen ttrespektin mliḥ les ordres-agi, c'est-à-dire les consignes-agi i sen-nefka nekkni, akk les conseils i ttawin les réseaux sociaux neɣ i ttawin les télévisions. Yerbeḥ, donc, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, donc twalaḍ, lɣaci ttḥezziben, ẓran belli d aṭṭan ur nettḥadar yiwen akka. Yezmer, yal yiwen yezmer ad t-yawi. Tura di tudrin Uẓeffun, ma yella ssuddsent, ma ssuddsent-d amek ara kecmeḍ ar taddart, amek ara teffɣeḍ, ma yella xeddmen diɣen tikkelt, fkan tayet i wid ixuṣṣen, ma yella jemɛen-d iṣurdiyen, neɣ jemɛen-d lḥaǧa-agi n lmakla ara fken i wid ixuṣṣen, ladɣa imeqqranen, ama d tamɣart, ama d amɣar, wid ixuṣṣen. Ma tesliḍ qeddcen akkagi tidikliwin Uẓeffun, tudrin Uẓeffun, ma yella qeddcent neɣ amek twalaḍ, acu n lexbar i k-id-yewwḍen? Tura nekkni, tura, teḥṣiḍ, gma-tneɣ Lmehdi, nekkni l'opération-agi nebda-tt au début. Asmi neṭṭef les décisions dagi, ṭṭfeɣ aṭas les décisions dagi i la commune-nneɣ, ṭṭfeɣ-tent, llan igad ur tent-yebɣan ara. I qqaren amek akka-yi, finalement walan belli d ṣṣeḥ, asmi walan belli après ttelḥaqent les décisions ifsawen, uɣalen walan belli d ṣṣeḥ. Nekkni asmi neɣleq amarché hebdomadaire, zemreɣ ad k-iniɣ, la wilaya, mačči zemreɣ ad k-iniɣ, la wilaya Tizi Uzzu, j'étais le premier i iɣelqen lmarché-nneɣ deg wass n lexmis. Donc, xedmeɣ-d un arrêté, anda ɣelqeɣ lmarché, i wakken ur ɣ-d-keččmen ara iberraniyen, ur d-ttawin ara lmal-nsen, ur d-ttawin ara sselɛa-nsen ar dagi. Ur d-qqareɣ ara belli ad ɣ-d-awin aṭṭan, parce que ki yezmer ad ɣ-d-awin aṭṭan, i nezmer daɣen ad d-awin aṭṭan syagi. Donc, acu nexdem? Neṭṭef des mesures, neɣleq ssuq, neɣleq les places publiques, neɣleq les centres, neɣleq le stade, neɣleq le centre commercial, centre culturel, neɣleq la salle omnisport, neɣleq la bibliothèque, wigi neɣleq-iten. Leqhawi daɣen, non? Nɛam? Leqhawi, non? Tura nekki tigi ɣelqeɣ, parce que leqhawi ur zmireɣ ad ɣelqeɣ nekk leqhawi. Leqhawi tusa-d après, mais tigi les mesures-agi ṭṭfeɣ-tent dès le départ. Ṭṭfeɣ-tent, lḥemdullah ya Rebbi, c'est-à-dire, même igad i s-yeqqaren acu i yexdem uselway. Yelha parce que asmi ɣelqeɣ les places publiques, anda aṭas ur yeɛǧib ara lḥal, j'ai lancé un appel, même les vieux, twala ttɣaman dinna, uɣalen kecmen s ixxamen-nsen, neɣleq même les plages, anda au point ɣelqeɣ les plages, qqaren amek i tɣelqeḍ les plages. Les plages nɣelq-itent, parce que ttwaliɣ ttruḥun-d si lberrani, ttruḥun-d ama Tizi Uzzu, ama si Ɛeẓẓugen, ama dagi tuddar-nneɣ, ttruḥun xeddmen des campings, xeddmen des regroupements dinna. Donc nɣelq-itent, ulac l'accès les plages. Donc anda nwala amkan yezmer ad d-yawi le regroupement-nni, nɣelq-it. Sinon après d-tusa la décision du gouvernement, anda ɣelqen lqahwi, ɣelqen, teẓriḍ acu i d-yettbaɛen après. Mais les décisions timezwura, neṭṭef-itent, ur nerǧa ara tigi, xaṭer ilaq ara teḍru, ilaq ara teḍru akka i s-teḍra i Ṭṭalyan, neɣ akka i s-teḍra i l'Espagne, akka i s-teḍra i Fransa, c'est-à-dire, mais c'est trop tard. Donc, lḥemdullah, nekkni, d'ailleurs, ad d-iniɣ l'erreur tamezwarut, c'est que ur ɣliqen ara les aéroports akked les ports au début. Nekkni ɣelqen tigi. Nekkni ɣelqen tigi. Donc, nerǧu, neḥṣa acu nettarǧu, parce que les décisions, tant que mazal les décisions sont centralisées, ad nerǧu arma tusa-d la décision s ifsawen. Donc, mazal tamurt ur tettqɛid ara iman-is. Donc, ilaq mkul yiwen ad yeṭṭef le territoire-ines, ad iwali ayen i t-yesɛu d lḥal, ad t-ixdem. Donc, nekkni, anta les décisions neṭṭef. En plus de ça, nkumasi, nekkni s tɣiwant, nkumasi désinfecter ama les hôpitaux-agi, parce que yeǧhed tikli ar ɣur-sen, les placettes, les services publics, les placettes dagi, les services publics, la mairie, la daïra. Donc, wigi, d nekkni i ixedmen, d nekkni i ixedmen, s tɣiwant, s lmatériel-nneɣ, akked kra les bénévoles, syin ar ɣur-s i d-tusa l'opération-agi tameqqrant i yexdem gma-tneɣ Ɛeǧmuṭ. Donc, yefka-d akk les moyens-ines. Donc, yefka-d akk les moyens-ines. Nella nettaɣ-d l'eau de javel. Llan lɣaci daɣen ttaɣen-aɣ-d l'eau de javel. Ttṣeddiqen-aɣ-d idrimen, nettaɣ-d l'eau de javel, nettaɣ-d le chlore. I wakken ad nexdem désinfection. Wass-agi nessaweḍ nexdem 48 villages, ndésinfecti-ten irkul s les moyens la mairie akked les moyens l'entreprise-agi. Donc, tagi lḥaǧa tamezwarut i nexdem. Syin ɣer-s, donc, tajmilt tameqqrant ad tt-rreɣ même i gma-tneɣ Iẓerxef, donc, la ɣ-d-iservayen l'eau de javel i Friḥa, donc, s wass-agi, nekkni s ikumyan la mairie akked ikumyan les entrepreneurs-agi i ɣ-d-iɛawen, fkan-aɣ-d ikumyan citernes, nessaweḍ-d plus de 150 000 litres i nserba, si ɣer Friḥa, akked ayen i préparé nekkni dagi le parc neɣ la commune, 150 000 litres l'eau de javel akked le chlore, swayes i désinfecter, ama d Aẓeffun, ama d tuddar, ama d tuddar-nneɣ. Syin ɣer-s, donc, la sensibilisation, ama nxeddem les réseaux sociaux, ama d les communiqués xedmeɣ, ferqeɣ-ten ar tuddar, les réunions nexdem, nplasi au niveau de la commune, nxeddem une cellule de crise, les membres de l'assemblée, plus, Juste, mi d-tmeslayeḍ, txedmem des réunions, temlalem, ma d-temlalem, temlalem akked iseqquma n tudrin, ma ad iniḍ les présidents de comité de village, neɣ akked tdukliwin? Nemda, nemlil ur nemlal ara akka, parce que ilaq ara ad nexdem, nenna-d nexdem déjà une journée de sensibilisation zdat tɣiwant la mairie uqbel 19 mars. Donc, uqbel ad d-taweḍ tagi le confinement, nexdem une journée de sensibilisation avec les services, ama le PH, le PSP, c'est-à-dire ṣḥab la santé, nexdem sensibiliser. Ur nezmir ara nexdem la réunion, ad nejmeɛ, mačči syagi neqqar ilaq ara ad tnejmaɛem, umbeɛd ad nejmeɛ les comités de village. Donc, nessawal-asen yiwen yiwen. Donc, ttruḥun-d ama yiwen neɣ sin, nettnejmaɛ yid-sen i tɣiwant. Donc, nekkni taɣiwant tefteḥ dayem, donc, dayem nella dihinna. Nessefham-asen amek ara xedmen. Donc, lḥemdullah, ass-agi nessaweḍ sur les 48 villages, balak ad naf, ur qqareɣ ara 100%, 100% les villages-nneɣ, mais 80% les villages-nneɣ xedmen les barrières, ttdésinfectin iman-nsen. Donc, en plus les opérations, ḍebbiren, sɛan les moyens, ama les Karcher, neɣ les Karcher, neɣ sɛan les moyens-nni, ifellaḥen, ttḍebbiren, fkan-asen tiberdanin ifellaḥen. Donc, nekkni nettalimenté-ten s le chlore akked l'eau de javel. Donc, ur ttaɣen, nutni llan, mani wi s-d-iṣeddqen, iṣeddeq-asen-id, ma ulac, nekkni nettalimenté s le parc-nneɣ, la commune. Yerbeḥ. Donc, wagi d ayen ɣef waman-agi, la javel, ainsi de suite, le chlore. Tura, ur ẓriɣ ara di tɣiwant Uẓeffun, ma yella tefkam tayet i tudrin, ma twalam amek ara tɛawnem wigi ixuṣṣen. Ixuṣṣen, amahat ur sɛin ara, xaṭer aṭas i d-iḥebsen axeddim, ur xeddmen ara. Llan wid yuḍnen uqbel Covid-19-agi-ni, llan wid ixuṣṣen uqbel Covid-19-agi, dɣa tura tkemmel arkul tegrurec, yeɛni ad tafeḍ llan imuḍan, ur ẓriɣ ara ma twalam, ma terram tamuɣli ar temsal-agi-ni, ad twalim amek ad tessuddsem taswiɛt, ad tqeɛdem taswiɛt, la akked tdukliwin, la akked iseqquma, meḥsub le comité de village. Nekkni, acu nexdem, lḥaǧa tamezwarut i nexdem, teẓriḍ, d awren. Awren d ugur ameqqran, ma teẓriḍ nekkni c'est des consommateurs n weɣrum. Donc d ugur ameqqran. Donc nekkni, l'avantage ciṭuḥ i nesɛa dagi tɣiwant Uẓeffun, nesɛa 100 packs, ki qqaren Agrovid, tagi 100 packs, les 100 packs. Donc nesɛa dagi ɣur, donc ttapprovisionnin, sserbayen i lɣaci. Sserbayen i lɣaci, ttruḥun, ttaɣen. D acu, asmi nwala regroupement-nni yeǧhed, donc neḥbes lbiɛ n wuren dagi 100 packs. Acu nexdem? Donc on a lancé un appel i les comités de village, les comités de quartier, xedmen-aɣ-d des listes, xedmen-aɣ-d des listes i tuddar. Donc atan xedmen-aɣ-d des listes. Tura ad ɣ-d-nawi akka 2-3 jours, ad ɣ-d-serbin awren. Ar dagi ad d-awin le riad-agi, 100 packs-agi, ad d-awin awren, nekkni ad ten-nserbi yid-sen, ad ten-nserbi dagi le parc communal, i les comités de village, c'est-à-dire ad iruḥ le comité de village, ad d-yawi la liste-nni yid-s, ad ixelleṣ, ad yawi ar tuddar, ad iserbi, c'est pour éviter les regroupements, pour éviter lɣaci ur ttemyenṭaḍen ara gar-asen, akken ad éviter daɣen ur ttenṭaḍ ara waṭṭan-agi, balak yella win i t-yesɛan, neɣ ad t-id-yawi, ma t-id-yawi i berra, ma t-id-yawi dagi ɣur-neɣ. Donc tagi d lḥaǧa tamezwarut. Tin ɣer-s, nexdem-d, donc j'ai lancé deux appels. Yiwen appel pour les listes-agi, atan xedmen-aɣ-tent-id aṭas tuddar. En même temps, profitiɣ si tedwilt-agi, i wakken ad d-iniɣ les comités de village mazal, neɣ les comités de quartier mazal ur ɣ-d-xdimen ara les listes-agi, i yebɣan ad d-awin awren, ad ɣ-tt-id-awin, c'est pas trop tard, nekkni chaque jour nesseftaḥ taɣiwant, ad nkemmel, ad d-nservi ar zdat. Nexdem daɣen service social la ixeddem i la mairie, en collaboration avec les comités de village, la ttrecensin les nécessiteux. Donc nekkni l'appel i d-nexdem, nexdem-d l'appel i les nécessiteux, tuddar, les comités de village, la ɣ-id-xedmen les listes, n yigad yeḥwaǧen, akka i d-tenniḍ. Tura les nécessiteux, mačči am yumayni, parce que un nécessiteux tura tbeddel. Il y a des nécessités, llan lɣaci, llan xeddmen les entreprises privées, tura ɣelqen-d. Llan xeddmen des journaliers, ur xeddmen ara. Donc wigi uɣalen c'est des nécessiteux. Allô? Waqila tan teḥbes-aɣ tedwilt waqila. Ad t-nerǧu akka cwiya, ad d-yuɣal. Waqila iruḥ-as, ixsi-as tilifun waqila. Ala, ala. Ah, yerbeḥ, yerbeḥ. Twalaḍ? Ad selleɣ, ih. Ruḥ. Donc, nniɣ-ak-id, donc les comités de village ad xedmen les listes-agi-nsen. Ad tesleḍ a gma-tneɣ Mehdi? Ad nsel, ad nsel, ha kan, kemmel, kemmel. Donc nniɣ-ak-id, atan xedmen-aɣ-d les listes-agi n les nécessiteux, i d-nniɣ les nécessiteux tuɣal tbeddel. Yumayni, ama d igad ur xeddmen ara, neɣ les vieux, neɣ igad ixeddmen s 500 alef, neɣ s umelyun, tura tbeddel. Tura, en plus n wigi, llan igad llan xeddmen, gerrez la paie-nsen, tura uɣalen ur xeddmen ara, ama les journaliers, ama d igad ixeddmen ar tkebbaniyin privé, ɣelqent tkebbaniyin-agi, donc uɣalen nécessiteux, wigi, atan ad ɣ-id-sleḥqen les listes, nesɛa des dons ad ɣ-d-leḥqen, ama sɣur, évidemment, ddula, atan nnan-d ad wen-d-nefk les dons, l'APW ad ɣ-d-tefk les dons, llan lɣaci daɣen ad ɣ-d-fken les dons, llan les entrepreneurs dagi, llan les industriels, weɛden-aɣ ad d-fken les dons, donc wigi ad ten-nefraq akked les comités de village, i wakken ad nili d tama-nsen. Tanemmirt tameqqrant. Donc, sɛiɣ aseqsi wayeḍ, aseqsi-agi-ni mačči d aseqsi ad tzemreḍ tefkeḍ i tɣiwanin nniḍen, taɣiwant Uẓeffun, taɣiwant Uẓeffun d taɣiwant, yeɛni, ɣur i d-ttasen Aṭas wid yesɛeddayen imuras, ussan imuras dinna, ɣer lebḥer. Nebɣa ad ɣ-d-tiniḍ akka tura, yeɛni, yetteffeɣ-d lḥal, akka d-tenniḍ zgi, tmasiḍ, tmeslayeḍ zgi, tenniḍ, llant twaculin i d-yettasen, ahat ad xedmen pique-nique, ad qqimen dinna, lḥal ilehhu cwiya cwiya. Ma yella tɣelqem, arkelli meḥsub-ik ulac win ad d-yasen ad yesɛeddi dinna imuras, neɣ amek? Xaṭer tura, diɣen tikit, wid yettinin di Lezzayer, neẓra belli Aṣeffun aṭas i yellan di Lezzayer, sɛan akk dinna ixxamen, aṭas i yesɛan dinna ixxamen, ad d-asen. Ad d-ruḥen si Lezzayer, ad d-ruḥen si Tizi Wezzu, ad d-ruḥen s Tubiret, ad d-ruḥen akk s temdinin nniḍen. Atan d ussan imuras igerdan, ur qqaren ara, lxedma ur xeddmen ara, ad s-inin ad nruḥ ɣer Uẓeffun. Tura, amek ma txedmem ttawil akkenni ur yettili ara aṭas unekcum-agi-ni, aṭas n wid ad d-yawin, ad d-iselḥun, ad d-isseksin aṭṭan-agi-ni, anfafad-agi-ni? Tura, ɣer teswiɛt-agi, leḥsab nekkni deg Uẓeffun, Aẓeffun, c'est des gens hospitaliers. Donc, Aẓeffun, teẓriḍ, nekker-d rrif n lebḥer, donc nxuleḍ aṭas, ama d Izzayriyen, ama, donc, kul tamurt, rnan lɣaci, akken tenniḍ, llan igad yuɣen dagi ixxamen, llan igad bnan dagi ixxamen, llan les Algérois, n ṣṣḥab n Uẓeffun, c'est des Algérois. D acu teswiɛt am tagi, yuf-it win yeqqimen deg uxxam-is. Yuf-it win yeqqimen deg uxxam-is, parce que ur s-yeqqar ara belli nekkini ur yuḍineɣ ara, mais yezmer ad d-iruḥ ar dagi ad yawi aṭṭan-agi. Donc, ur yeẓri ara wukud ad d-immiger. Donc, i teswiɛt kan am tagi, nekkni aql-aɣ dagi, deg Uẓeffun, yernu ur netteffeɣ ara. Donc, arraw-nneɣ, nekbel-iten deg uxxam, i wakken ur tteffɣen ara, i wakken ɣef acu yeǧǧan nekkini ɣelqeɣ les plages, parce que walaɣ yeffeɣ-d lḥal, mačči d kra, yelha, d tafsut. Donc, lɣaci rezzun-d ar dagi la plage, ama la plage Txerrubt, neɣ la plage du centre, donc nɣelq-itent i wakken ur ttruḥun ara. I teswiɛt am tagi, donc les conseils i ɣ-d-ttaken imusnawen, ama nna di télévision, ama d les émissions am tigi-nwen, ama d les réseaux sociaux, a wen-qqaren mkul yiwen ass-agi acu t-inefɛen, ad yeqqim deg uxxam-is. Ad yeqqim deg uxxam-is. Nwala amek i xedmen Fransa, nwala amek i xedmen leǧnas nniḍen irkul. Donc, mkul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is. Mi iɛedda, ncallah, ad iɛeddi, ncallah, ad nesɣelb ɣef waṭṭan-agi. Mi iɛedda wagi, ad nefteḥ les plages-nneɣ, ad nefteḥ iberdan-nneɣ, ad nefteḥ akk imukan i ilaqen, i wakken ad d-rzun, ad sen-nessewjed, akken nessewjad mkul seggas, mkul seggas nessewjad les plages-nneɣ, mkul seggas nessewjad tezdeg, nessewjad aman, nessewjad kullec, i wakken ad d-asen kra n win ad d-yasen ar Uẓeffun, ad s-yeɛǧeb lḥal. Lxawa ttawin les vacances, nekkni ur nettawi ara les vacances deg unebdu, jamais wwiɣ les vacances-inu deg unebdu, am nekkini am yiḍ, donc nekkni les vacances-nneɣ ma yella kra ad ten-nawi ussan nniḍen. Donc, mi teswiɛt-agi, yuf-it win yeqqimen deg uxxam-is, donc c'est un appel ad xedmeɣ, mačči kan i ṣṣḥab-agi Lezzayer, neɣ ṣṣḥab-agi d-irezzun ar dagi ɣur-neɣ, même i ṣṣḥab Uẓeffun, la ttwaliɣ kra tuddar, la ttwaliɣ mi nettɛedday akka-yi, la nettwali xeddmen des regroupements. Ɣelqent lqahwi, ɣelqent tḥuna, ma tafeḍ zdat akka-yi, zdat tama lqahwa-nni, neɣ zdat lǧameɛ, twalaḍ qqimen akka-yi. Donc, ad sen-iniɣ, il faut éviter les regroupements, éviter les regroupements. Donc, yuf-it win jemɛen deg uxxam, c'est un confinement. Ad nernu ad nexdem 15 yum-agi si tura, si lkes-agi, ama 19 avril-agi, ncallah ad iruḥ waṭṭan-agi. Umbeɛd ad nefteḥ les plages-nneɣ, ad nefteḥ les places publiques-nneɣ, ad d-nawi aṭas i yebɣan ad xedmen des manèges dagi deg Uẓeffun, ad préparin akk la saison estivale, mais saɛet-agi kullec yeḥbes. Voilà, bah. Ay yerbeḥ. Akka. Tura, d aseqsi wayeḍ, d aseqsi wayeḍ, akken i qqaren tura, adabu-yagi-ni, adabu ara iqeddec ama akka d-yenna umeddakel-nneɣ aselway tɣiwant Umecres iḍelli neɣ send iḍelli, yenna-yak adabu-yagi waqila kullec à l'envers. Yexdem-d, twalaḍ, amek i s-qqaren tura, ur tetteffɣeḍ ara ṣṣbeḥ, waqila s 7 ṣṣbeḥ alamma d 5 tmeddit neɣ amek. D acu i d tamuɣli-inek tura deg uḥbas-agi-ni, asfummet-agi deg uxxam? Wellah ara k-d-iniɣ, à l'envers. Normalement, ad t-id-ixdem ɣef 6 ṣṣbeḥ neɣ ɣef 7 ṣṣbeḥ arma d 7 tmeddit. Umbeɛd win yeḥwaǧen lḥaǧa, xedmen ad iruḥ, nekkni atan xaṭi. Xedmen-t-id si 7 tmeddit arma d 7 ṣṣbeḥ, tura rran-t-id si 3 tmeddit arma d 7 ṣṣbeḥ. Donc, tura atan ṣubben-t-id dans 3 swayeɛ. Donc, 4 swayeɛ, s leɛqel, s leɛqel, parce que tura, donc, nekkni, ccɛeb n Lezzayer, yewɛer bac ad ɣ-terreḍ s axxam. Yewɛer bac ad ɣ-terreḍ s axxam. Lɣaci ur sɛin ara ttawilat, lɣaci ur wulfen ara deg yexxamen, ur sɛin ara, mačči am, ur sɛin ara am tmura-agi itqeddmen mliḥ, mliḥ. Donc, d acu, c'est une question obligatoire. Ilaq ad nkunfini iman-nneɣ deg yexxamen. Ilaq s leɛqel, s leɛqel. I wakken, ilaq ad neqqim deg yexxamen. Ilaq ad neqqim deg yexxamen. Ala win yesɛan ccɣel, ala win yesɛan ccɣel ara d-yeffɣen. Win ur yesɛin ara ccɣel, ur d-yetteffeɣ ara. Donc, atan teẓriḍ, ṭṭfen les décisions iḍelli daɣen ɣef 3, ɣef 3. Ass-agi yeɣli-d lɣaci bɣan ad déplacin, wa yesɛa les poulaillers, wa yesɛa lmal, wa yesɛa, mkul yiwen acu yesɛa. Donc, ilaq ad communiquer mliḥ. Ilaq ad communiquer, ilaq les autorisations. Win, nekkni, aṭas i yesɛan, ama d les poulaillers, aṭas i yesɛan lmal, llan wiyaḍ ur sɛin ara lekwaɣeḍ, ur sɛin ara lekwaɣeḍ, acu tebɣa ad s-txedmeḍ? Ddula teqqar nekkni ur nxeddem ara les autorisations, wid ur sɛin ara lekwaɣeḍ. Donc, amek ara nexdem? Nɛam? Tawaɣit. Tawaɣit, nekkni toujours le pare-choc. Nekkni toujours les maires. Donc, je lance un appel, les maires-nneɣ, les maires-nneɣ, nekkni ur ḥṣiɣ ara ma xedmen-tt. Nekkini ass-agi s kamel i tɣiwant, iba win d-yusan, nexdem-as les autorisations, les autorisations ad déplacer. À partir uzekka, je lance un appel même à partir uzekka, taɣiwant ad tefteḥ, kra n win iḥwaǧen ad déplacer, ad justifier kan, comme quoi, soit ad iruḥ, yesɛa lmal-is, neɣ yesɛa axeddim, neɣ akka ad déplacer, ad iruḥ ar ɣur-neɣ, ad s-nexdem l'autorisation i wakken ad déplacer. Donc, akman-agi, mačči ala deg Uẓeffun, neɣ di Tizi Wezzu, neɣ di tmurt n Leqbayel, neɣ di Lezzayer, deg umaḍal s umata, yewɛer mliḥ, mliḥ. Aṭas, aṭas n wayen nniḍen ad ikeflen, ad isekfel, ad yawi. Tura, ad nini kan, win yebɣan ad ixdem lewqam, ad iqqim kan deg uxxam. Akka i t-qqaren, akka i t-neɣra arkelli. Tura, daɣen, nezmer, akken qqaren, ad neddu, ad neddu alamma yeɣli udabu. Ad neddu, ad neddu alamma yeɣli Covid-19. Ouais. Akka. Akka. Daɣen, yella yiwen umeddakel-nneɣ dagi, Dda Lḥusin Sikasi, yenna-yak, afus deg ufus, Covid-19 ad yefsus. Akka. Telha, telha tayet, telha twizi, telha lemɛawna. Donc, Mass Aselway, donc Ḥasan Wali, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ad k-ǧǧeɣ, yeɛni, ameslay aneggaru atan ar ɣur-k. Ma tesɛiḍ kra isallen ad d-tiniḍ, neɣ nettu asteqsi ur k-t-id-nefki ara, atan ar ɣur-k, ini-d acu tebɣiḍ. Ataya. Ad k-d-iniɣ, gma-tneɣ Lmehdi, tazwara, ad d-iniɣ, ad sellmeɣ sslam-iw d ameqqran i wigad i yellan dinna ɣur-wen. Tanemmirt. Wigad i yellan akk dinna ɣur-wen, donc, ama aṭas wukud d imeddukal-nneɣ, atna dinna, atna dinna, ruḥen di Montréal. Montréal. Neɣ nutni ruḥen ar dinna, nekkni on a fait un choix, neqqim dagi. Donc, ad sen-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Donc, aṭṭan-agi ur yesɛi ara les limites, ur yesɛi ara la géographie anda ara yeqqim neɣ akka-yi. Donc, ama dinna, ama dagi. Donc, mkul yiwen ad iḥader, ad iḥader deg umkan-is, u ad iɛiwen akken i yezmer. Nekkni dagi ɣur-neɣ, i tɣiwant Uẓeffun, ayen i nezmer ad nxeddem, nettcommuniquer, netteffeɣ, nella à l'écoute, à l'écoute n les citoyens-nneɣ. Donc, les citoyens-nneɣ, nekkni acu ad sen-neṭleb kan ass-agi, ad sen-neṭleb les citoyens-nneɣ, les citoyens Uẓeffun, ad sen-nini ad qqimen deg uxxam. Win ur yesɛan ara ccɣel, ur d-itteffeɣ ara. Ayagi xeddmen, llant kra tuddar kumasin nutni d-itteffɣen, qeṭṭun-d. Qeṭṭun-d i taddart. Nekkni dagi deg Uẓeffun, kumasin taddart n At Lḥusin, c'est un exemple, donc xedmen-tt, nutni d-iqeṭṭun, donc awfan akk tuddar ad xedmen akkagi, ur d-tteffɣen ara. Mais tlata, il y a un appel kan bɣiɣ ad t-lansiɣ. Ilaq ara daɣen ad nili dur, ilaq ara ad niwɛir. D acu-t? Acu lmeɛna-s? Yettaweḍ-iyi-d kra imeslayen, kra n lexbarat, belli bezzaf ḥerṣen. C'est-à-dire yiwen même yebɣa ad ikcem ar taddart-nni, yettilin des fois imennuɣen, ad s-inin ur tkeččmeḍ ara s ddreɛ akkagi, awfan ilaq mačči s ddreɛ. Il faut pas utiliser la force. Donc, yiwen yesɛa ccɣel, dinna ad t-ǧǧen, ad t-accompagnen. Ad ttḥadaren daya, ma ilaq ad sselsen les gants, ad xedmen les bavettes, ad désinfectin akka ciṭuḥ. Atan truḥ. Ah, waqila iruḥ, ha? Semmḥet-aneɣ kan, yella wacu i ɣ-ixuṣṣen. Ah, iruḥ umeddakel-nneɣ, semmḥet-aneɣ. Ah, ma tixṣa-yas la batterie, meɛna tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Mass aselway n tɣiwant Uẓeffun, Mass Ḥasan Waɛli, tanemmirt, tanemmirt. Imennuɣ ɣef Covid-19 ara d-yefsus. Waqila d Covid-19 i k-id-yewwḍen. Donc, nniɣ-ak, akka ad tselleḍ. Ad nsel, nekk ad nsel, ad nsel. Allô. Donc, nniɣ-ak, ncallah, afus deg ufus, ad neɣleb ɣef waṭṭan-agi Covid-19. Akka, d awal zeddig, d awal zeddig. Tanemmirt. Tanemmirt-nneɣ. Tanemmirt. Donc, ad rreɣ sslama ameqqran i lɣaci Uẓeffun irkul, kra n wanda yella, am wigi yellan dagi, am wigi yellan Lezzayer, am wigi yellan lxareǧ. Donc, mkul yiwen ad iqqim deg uxxam-is, anda yella ad iqqim deg uxxam-is. Am wigi yellan dagi, ur leḥḥun ara Lezzayer, ur leḥḥun ara anda nniḍen. Wigi yellan Lezzayer, ad qqimen Lezzayer. Wigi yellan Fransa, ẓriɣ tura ur zmiren ad kecmen, ad qqimen deg uxxam-nsen, arma neɣleb ɣef waṭṭan-agi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Dɣa kan ad ɛawdeɣ tanemmirt, Mass aselway Ḥasan Waɛli, aselway n tɣiwant Uẓeffun. Tanemmirt imi d-terriḍ i leɛraḍa-nneɣ. Aṭas, aṭas n wayen i d-tenniḍ igerrez nezzeh, aṭas, aṭas, tanemmirt-inek. Ad smektiɣ kan wid i ɣ-d-yettwalin, tagini d tadwilt, donc d tasgilt, une émission i tdukliwin, i tudrin, donc aseqqamu n taddart, comité de village, bɣan sɛan lḥaǧa, sɛan tikti, neɣ sɛan ayen bɣan ad zzuzren tikti i Yiqbayliyen, i tudrin nniḍen, lɛeslama-nwen. Ama d tgilt, ama d akabar, ama d amussnaw, lɛeslama-nwen irkelli, ulac tilas, tekkaḍ ɣef tegduda, tekkaḍ ɣef izerfan n umdan, tekkaḍ ɣef izerfan iɣersiwen, lɛeslama-inek. Tettnadiḍ timunent, tettnadiḍ tafidiṛalit, lɛeslama-nsen irkelli i wid yebɣan, arut kan ar dagini, en direct@taddart.tv. Tanemmirt, tanemmirt tis tlata neɣ tis rebɛa i Mass Ḥasan Waɛli, aselway n tɣiwant Uẓeffun. Neǧǧa-ken di talwit d tafat. Ṣaḥit. Tanemmirt. Ṣaḥit. Ruḥ di talwit. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ruḥ di talwit.